kĩwĩyoonĩ kya ũmũnthĩ, ũla nĩ mũthenyanĩ wa wakelĩ wa matukũ 9 ma mwei wa 7. Karibu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ĩseso ya kũnyuva makomishina eũ ma nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC nĩyĩkwambĩĩa ĩtina wa President Ruto kwĩkĩa saii mwĩao mweũ. Seneta wa kaunti ya Makueni Dan Maanzo kũtũla mũtĩ volisi kwa kũtũmĩa vinya mwingĩ kwĩ ene nthĩ ĩvindanĩ ya maandamano. Mũndũ ũmwe kũtiwa nĩ thayũ, angĩ mbee wa 30 maikwata maũmĩsye mbanganĩ ya ngalĩ ya mwaki kũya kauntinĩ ya Kajiado. Na silikalĩ ya kaunti ya Kitui na ĩla ya katĩ kũkũlw'a syaĩlye imanyĩsyo sya kĩvundi kauntinĩ ya Kitui nĩ kana kwaĩlya kĩsomo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nyie nĩtawa Mercy Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Na ĩndĩ tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla namba yitũ ya simũ na kana lainĩ mũkuvĩ, ĩla nĩ 23915, kana ũtũandĩkĩe ũtũmani kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV kana YouTube. Na ĩndĩ twambĩĩa maũvoo maitũ na maũvoo makonetye ĩseso ya kũnyuva makomishina eũ ma nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani IEBC. Yu no yambĩĩe ĩtina wa President William Ruto kwĩkĩa saii mwĩao mweũ wa IEBC wa mwaka wa 2024, kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ atongoi ma syama vamwe na ũtongoi wa ũlei kana Azimio. Ĩkomano yĩĩ kwa ĩvinda ya mbee nĩyamũkonie mesanĩ ĩmwe President William Ruto na ndongoi imwe sya Azimio, ila ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ syĩthĩĩtwe ikwata mbau maandamano ma mũika wa Gen Z na mũsukumo wa oyu mĩtũkĩ wa kũmwenda President William Ruto evetange kĩvĩlanĩ. Livoti yake Benjamin Mwaka. Vakuvĩ myaka 2 kuma IEBC ĩla ngũũ ya makomishona mataneenaa kwa wasya ũmwe yathela, amwe maithyũmũĩa wĩa na ala angĩ maitia wĩa. Yu ĩseso yĩna wĩthĩanu ya kũnyuva makomishona eũ ma IEBC nĩyĩkwĩkwatw'a kwambĩĩa ĩtina wa President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ kwĩkĩa saii mwĩao ĩmbya wa IEBC wa mwaka wa 2024. The signing of this bill paves way for the establishment of the selection panel for the appointment of IEBC commissioners. The IEBC remains a cornerstone of our democracy, responsible for overseeing regular elections at various levels, and on the overall, ensuring that our electoral cycle is managed transparently and administered in an impartial, neutral, efficient, accurate, and accountable manner. Mwĩao ũũ nĩ ũsyao wa mbee wa ũneenany'a wa nzama ya vamwe ya ũlei na silikalĩ ya NADCO, ũla ũnavĩtũkĩthiw'e nĩ mbunge na ũnenganĩte mĩtalatala mĩtheu ya ũnyuvi wa makomishona ano, ũndũ ivathũkany'o ĩvindanĩ ya ũnyuvani syaĩle ũthĩnĩkĩwa, kwĩthukĩĩw'a kwa ĩkoani ya ũsumbĩ, katĩ wa maũndũ angĩ maingĩ kũkonya ũnyuvani. We made it very clear that both you, Mr. President, Mr. Raila Odinga, the Prime Minister, will have to agree on perhaps, most importantly, on who becomes the chair of the new IEBC. Today's assent of the IEBC Amendment Bill therefore marks a significant step in the actualization of one of the recommendations of NADCO and testifies to our country's ability to navigate difficult, complex, and sometimes divisive issues that could undermine our national cohesion, undermine our stability and security if we leave it unattended. All the other eight bills that emanated from the NADCO report are in process in both houses. We had divided the bills between the two houses of parliament, and I want to give all of you assurances of both houses that we shall expedite in the processing of these bills with top priority. Kwĩkĩwa saii kwa mwĩao kwa kĩlungu kĩnene kunĩiwe ngũ nĩ muutĩa wa mĩatĩanĩo ya mũika wa Gen Z, ĩla ĩnatumie President William Ruto ailasimĩka mbee kwĩkyetheka mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024, na ĩtina kũlasimĩka kũola budget ya silikalĩ kwĩ kyumwanĩ kĩvĩtu kwa silingi bilioni 177, na muutĩa ũũ ũinesa kũthela no ũendeeye. Na yu silikalĩ yĩendekethye ũneenany'a nĩw'o ũsũngĩo, na no nginya mũika ũũ wa Gen Z wĩtĩkĩle kwĩkala nthĩ na silikalĩ. But the NADCO report contains very many issues which are at the heart of the people of Kenya today. If you see the issues which are being raised by our youth, most of them are actually contained in the NADCO report. That if this NADCO report is implemented fully, we'll be able to address all those issues which these young people are raising. As a way of charting the future from the current situation we are facing, I welcome all the leaders here, and I have heard what they have said this morning, and all other stakeholders working together for us to address the current economic situation through a broad-based political arrangement and to rally the country forward. Now that the president has accepted to have a discussion with our young population, with our leaders, we call upon the people of Kenya to give dialogue a chance, to give consultation a chance, get off the streets, stay away from destruction of property, because Kenya is greater than all of us. Ndongoi sya Azimio nĩsyenda mbee silikalĩ yĩĩve mĩsyĩ ya andũ ala manakũnĩkie nĩ ũvuku wa volisi mĩatĩanĩonĩ ĩĩ, na maovisaa ma ita maivetangwa andũnĩ na mĩtũkĩ. Mr. President, I want to urge that we look at our country afresh. There's no way we can wish away the Gen Z revolution. Can we, for a beginning, even, you know, in order to bring the country to normalcy, can you, Mr. President, order the Inspector General of Police, if he doesn't resign, can he remove the police from the streets? Can the army get out of our streets and back to the barracks? Kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũvee mwana mũndũ ĩ Mwaka, tũisonga na mbee twĩkunĩkĩla maũvoo makonetye amwe ma amũika kauntinĩ ya Mombasa kuma imanyĩsyonĩ nene vamwe na sya kĩũvundi nĩmathokya na moko elĩ ĩtambya ya President William Ruto kwĩtĩkĩla kwambĩĩsya ũneenany'a wa maũndũ ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya. Maiweta kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩũvikĩĩa kũtetheesya vanene kũalyũlwa kwa mawalany'o amwe na ala methĩĩtwe maimũvinyĩĩa mwene nthĩ. Amũika aa ĩngĩ nĩmakathĩĩa ĩtambya ya kũvĩtũkĩthw'a kwa bill nzaũ ya IEBC, ũndũ ũla mekũweta kana nũvuũkyo mũnene na nũkũtetheesya vanene amũika ala mena mea ma kũkitĩa kĩvĩla kya kana ivĩla kĩvathũkany'o sya ũtongoi. Livoti yake Angelina Musee. Amũika aa na ala nĩ ndongoi imanyĩsyonĩ nene na colleges vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa nĩmaweta kana maandamano ala manatwaĩsya isionĩ kĩvathũkany'o nĩmavikĩie kũsyaa matunda, nĩkwĩthĩwa yu President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwatangaasa syĩkalo syĩ mwanya sya kũneenanĩsya maũndũ ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya, syĩkalo sya mĩthenya 6 vala andũ 150 makethĩwa mavikĩte. The protests have proved to have a positive impact on matters democracy and have increased the mileage in matters check and balances with the government. We support such kinds of gatherings, but we condemn the hooliganism and the goons who infiltrated the peaceful protest. Ĩngĩ nĩmakathĩĩa vanene amũika kwĩyumĩlya kwa wingĩ kavindanĩ ka maandamano aa na kũsukumĩĩsya silikalĩ kũlea kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2024. Na kwa vijana, pongezi kwa kujitokeza kwa wengi ili kupigania nchi yetu, haswa vijana wa Mombasa, na pia tunampa pongezi gavana wetu kwa kujitokeza pia kuja kutusaidia. O na ũu, amũika aa nĩmaweta kana ĩtambya yĩĩ nĩ wonany'o wa kũalyũka kwa ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya, vala maumanĩa vanene ing'endilĩ ila inalikĩlĩĩlaa maandamano aa na kwananga malĩ ya ene nthĩ. This is a noble cause and it shows that youth are informed on matters leadership and governance. The hooliganism and the goons who infiltrated the protest are an enemy of the people, enemy of the society, because this is a matter of national concern and them undermining it should be dubbed as treasonous. Like last week, we had a friend who was arrested. The reason being, alikuwa on a pikipiki. So there's that assumption that ukionekana unapita na pikipiki, umebebana, tuseme wewe na mwenzako, It's a challenge. You can't even go to a place with your friend with a motorbike. Inakuwa ni challenge kubwa sana. Unajiona ni kama, yaani unaonekana ni kama wewe ndio miongoni mwa wale ambao mmeleta hizi rabsha rabsha kwa sababu ya kubebana na hizo pikipiki. So what I'll urge is, polisi tukue makini sana wakati wa kufanya mambo kama haya. O na wĩ vo, amũika ayu nĩmakathie vanene ĩtambya ya President William Ruto ya kwĩkĩa saii na kũvĩtũkĩthya bili ya IEBC, ũndũ ũla maweta kana nũkũvikĩĩa kwona makamishina eũ ma nzama ĩĩ maisakũwa vamwe na kũtetheesya amũika ala mena mea ma kũkitĩa ivĩla sya kĩũteti. Kando na hayo yote, pia mimi nina furaha kwa sanctioning ya bill ya IEBC leo, ambapo mimi nina imani itatupa fursa sisi vijana wanasiasa hapo mbeleni. Kwa hayo machache, naweza sema we have the hopes and dreams, but we lack the ways and means. Tungependa mutusikize. O na wĩ vo, amwe ma atanĩthya vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa nĩmakathie amũika kwa kũũngamya maandamano aa nĩ kana kũtwaĩsya ũneenany'a na President William Ruto, maweta kana kavindanĩ kala kwĩna maandamano nĩmakwataa wasyo mũnene na mũuo kũkosekana. Kwa hivyo tunashukuru sana vile tunaona sasa hakuna maandamano. Vijana wameamua sasa wacha waongee na president na wamesikia. Tunashukuru sana Gen Z kwa sababu mumesikiza president na kila kitu ni dialogue. Hii Kenya ni ya Kenya, ni ya kila mtu, na bila biashara hii Kenya haiwezi endelea. Tukiendelea hivyo, economy yetu inaendelea kukufa na sisi ndio tunaumia. Nasema ni asante kwa sababu umesikiza wito na nyinyi mwenyewe umekaa chini mkasema tusitishe maandamano ndio tusikize president vile atasema. Nchi ni yetu, wacha nchi tuipeleke mbele. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nake seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Manzo, nĩwatũla mũtĩ maovisa ma volisi nũndũ wa kũtũmĩa vinya mwingĩ kavindanĩ ka maandamano ma kũleana na finance bill vamwe na ala ma kũmwenda President William Ruto evetange kuma ũtongoinĩ. Aineena mbungenĩ ya Senate, Manzo nĩwaweta kana maovisa aa nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa maiseseea Akenya na viasala, ĩndĩ ti kũvalany'a na kũatha amũika ala matwaĩsye maandamano ma mũuo. Lina Mũsangi etũelesya mbeange. Manzo Daniel. Ũneenea mbungenĩ ya Senate, seneta wa Makueni Dan Manzo nĩwaweta kana amũika manatwaĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo na vala watũla mũtĩ maovisa ma ũseseĩ kwa kũtũmĩa vinya mũvĩtũku kwĩ amũika aa ma Gen Z ala manatwaĩsye mĩatĩanĩo ĩĩ, na vala mathayũ ma amũika 41 manavikie na kwaa, ũndũ ũmwe na angĩ kũtiwa na maũmĩsye mai, angĩ kwĩthĩwa matesĩkĩe kũla maĩ, vala seneta ũũ wa Sevuso ĩkũtũma ngethi sya ũkiakisyo kwĩ ala manaisye endwa moo, ũndũ ũmwe na kũmendea ũvosyo wa mĩtũkĩ ala manakwatie maũmĩsye. What happened on 25th of last month is unprecedented in this country. Young people go to demonstrate peacefully, Mr. Speaker, but the moment there are peaceful demonstrations and the police think that they should be dispersed, then under the Public Order Act and this regulation they are under, which are actually 20 years old, the last ones were done by former Attorney General Amos Wako, other consequent ministers did not. But even with those old regulations, and even with the Public Order Act and the Penal Code, there has to be a proclamation loud and clear in a speaker by escorting police of a level of an inspector general that the peaceful demonstrations have turned riotous and therefore people must disperse. After 15 minutes, that proclamation order is supposed to be repeated. And then now, whoever doesn't disperse, Mr. Speaker, then action can be taken. What I expected the police to do is to just guard businesses and let the demonstrators do their thing. Ũtao nĩwatũla serikali mũtĩ kwa kũlea kũmosea matambya ma kĩmĩao maovisa ma ũseseĩ ala manaonekie makũatha amwe ma amũika Evorex Masai, mwanake wa ũkũũ wa myaka 29, ũla ũnathikiwe wiki mũthelu kauntinĩ ya Masakũ, ũndũ ũmwe na serikali kũweta kana nĩkwĩthĩwa yĩũtetheesya mĩsyĩ ya ala manavikie kwasya endwa moo nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩĩ, na ĩla ĩnaũthothewa nĩ mũtalatala wa kĩnandũ wenda Finance Bill 2024. But therefore, so there is no compensation yet. There is no reprieve. There is no one who has been taken to court. And there is no one who has been sacked or any action taken against that particular. So I'm sure the Gen Zs are watching, and this is one of the issues they really want to deal with as time goes by. O ta ũu nĩmaweta kana amũika aa nĩmathanĩte kana nĩ kavaa makasya mathayũ moo mootetea haki syoo. Kũlilikanwe kana amũika vaa nthĩ ya Kenya nĩ mbee wa kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa 100, na vala aingĩ moo mate mawĩanĩ, o na ĩtina wa ũsomethw'a nĩ asyai moo, na vala yu mathanĩte kavaa makoawa nĩ maovisa aa ma ũsesei kũteema kwĩyumya mathayũ kumana na mesilya wenda depression, kumana na ngarama yĩ ĩũlũ ya mĩkalĩle, ũlũsani, kwasya mawĩa katĩ wa mathĩna angĩ. Seneta ũũ wotũla mũtĩ ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto. Mr. Speaker, I have engaged some of these people who are in these demonstrations. And most of them, Mr. Speaker, are graduates. They come from poor families. Even as graduates, they have tried to join the army. They have been asked for bribes. And they have told me, Mr. Speaker, they rather die doing something. They rather die visiting us here. They rather die visiting the house on the hill. They rather die visiting the judiciary or those they think have let them down. And that's a very difficult position to correct. Yĩngĩ nĩwaumanĩa kĩko kya kũtekwa nyara wenda abduction kwĩ ene nthĩ ũndũ ũmwe na ndongoi na vala MCA ũmwe mwoloote Makueni ũnatekiwe nyara kwa kĩla ũkũweta kĩĩ ta ũte na mĩao. Yĩngĩ ũkũlya serikali ĩvikĩe kũmalekya amũika ala mavikĩĩte kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa nzĩa ĩte sya kĩmĩao. We have seen extrajudicial abductions in Makueni. One has happened this weekend. A nominated MCA was abducted on Saturday, taken round in circles, kept incommunicado. When we made noise yesterday, he was dropped in Makindu town, very sick. And the abductors were asking him about an incident where there was a problem at the funeral of an MCA with a local member of parliament who had voted yes, causing a scuffle in the funeral. And these people who tortured this MCA were asking him why he had brought problems. Yet, it is the MP himself who caused the problems and is the one who started attacks on the MCA. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nake mwene kĩvĩla wa komiti ya kĩsomo mbungenĩ ya kaũnti ya Kitui na ũngĩ MCA wa Yatta kwa Vonza Ward, Kitui Rural, na ũla nĩ Mark Ndingo, nĩwakũlya silikalĩ nene vamwe na ĩla ya kaũnti ya Kitui kwaĩlya imanyĩsyo sya kĩũvundi kaũntinĩ ya Kitui kwa kũĩkĩĩthya kana syĩna syĩndũ syonthe ila syendekaa masomonĩ ma kĩũvundi ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya amanyĩw'a mawĩthyũlũlũko kwa kĩla waweta kana nĩsyo syĩ na kĩwango kĩnene kya kũnenga amũika vaa nthĩ ya Kenya mawĩa ala manyamaĩte kwa ĩvinda yĩasa. Mark nĩwenda amanyĩw'a vamwe na asyai maeke kũvũthĩĩsya masomo ma kĩũvundi na kũthangaasya amanyĩw'a kũlika nthĩnĩ wa imanyĩsyo isu nĩ kana kwosa ũtũĩka ũla ũkamatetheesya kũkwata mawĩa na kũola ũkya mĩsyĩnĩ. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kaũntinĩ ya Kitui. Entertainment. MCA wa ward ya Yatta kwa Vonza ĩla ĩ Kitui Rural, Mark Ndingo, na ĩngĩ mwene kĩvĩla wa komiti ya kĩsomo mbungenĩ ya kaũnti ya Kitui nĩwenda silikalĩ ya kaũnti ya Kitui na ĩla nene ĩnenge ũito kĩsomo kya imanyĩsyo sya kĩũvundi, vala aweta kana kĩsomo kĩu nĩkyo kĩna ũito mũnene wa kũnenge amũika angĩ mawĩa kwa mĩtũkĩ vaa nthĩ ya Kenya. Ũjoin polytechnic, ndũkamĩjoini nũndũ nũnavalũkile sukulu kana nũndũ nũkwenda kũkwata certificate. Mĩjoini nũndũ nũkwenda kũmanya na nũkwenda kwĩmanthĩa kyaũya kwĩsĩla training ĩsu. Nũndũ nĩtwonete syana mbingĩ ila syĩkĩte maũndũ ma saluni, maũndũ ma masoni, maũndũ ma carpentry, syĩthĩa syĩ successful. Mbee, maikwata mbesa syoo, na kya kelĩ, mayaandĩka andũ. Ndingo enda silikalĩ ii syelĩ inengane mawĩthyũlũlũko maseo ma kũsomea amanyĩw'a na kũĩkĩĩthya kana kĩla kĩmanyĩsyo syĩna syĩndũ sya kwĩana sya kũsomethya amanyĩw'a asu. Na nĩkwatya kyu nĩ kĩndũ twaĩlĩte kũendeea twĩneenany'a, nũndũ nĩnĩsĩ silikalĩ ĩkũendeea na kũsupport college ino sitũ, wĩthĩe syana sitũ nĩsyasoma na nĩsyakwata kĩndũ kya kwĩtengemea. Oyu kwĩna wĩa, silikalĩ nĩsyusũisye, county government nĩyusũisye employees, ũu vala vatiele wĩa, nĩ vau ũsoma maũndũ ma kũua, maũndũ ma kũseũvya mesa, maũndũ ma saluni, na maũndũ ala angĩ monthe meũsomethya, na kyu kĩkatũtethya. O na we Yeova nĩwakũlya asyai vamwe na amanyĩw'a kũlika imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi, vala wendaa asyai kũthangaasya amanyĩw'a na kũeka kũvũthĩĩsya kĩsomo kya kĩũvundi, aiweta kana nĩkyo kĩtonya kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya kumana na ũtũĩka wa kĩũvundi. Request all the governments, both the national and the county governments to put more resources in these TVETs, because life has taught us not all the A students are successful in life, but even Ds and D minuses, if they manage to join these colleges and they learn skills, they are proving to be successful in life. So I would challenge our parents and the students to put more effort in learning these skills so that you can, first thing, you employ yourself and also you employ others. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ MCA mũnyanya wa Kauĩ, Gabriel Munyao, na ĩla ĩngĩ nĩ ũmwe wa memba wa komitii ĩsu, vala waweta kana imanyĩsyo imwe vaa kauntinĩ ya Kitui nĩsyusũĩa amanyĩw'a na ingĩ syĩ na amanyĩw'a. Aikũlya silikalĩ ĩĩ kwĩanany'a imanyĩsyo isu no kana imwe syĩke na amanyĩw'a aingĩ, ila ingĩ ite na amanyĩw'a. We have actually shortage of the learners and trainees. But in some, we actually chasing them away. I would like to take an example of Kauĩ Vocational, where we have excess. We cannot take any more. We are telling them to go look for vacancies elsewhere. The manager in that vocational constructed a dormitory of 6 feet by 10 feet to accommodate about 10 more learners. The resources and the facilities are strained in those facilities. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Onesmus Kyalo kuma kũya kauntinĩ ya Kitui ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta, ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyũmba. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyathi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Mũndũ ũmwe nĩwatiwa nĩ thayũ na angĩ mbee wa 30 nĩmaendee na kũkwata ũiiti ĩtina wa ngalĩ ya mwaki kũkwata mbanga kũya ngalĩkonĩ ya Magadi, kauntinĩ ya Kajiado. Mbanga ĩĩ na ĩla ĩkĩtĩkie masaanĩ ma kwakya, ngũsĩ sya yitho syasya kana ngalĩ ĩĩ ya mwaki ĩvingĩlĩkile mala kauta ĩtanamba kũvalũka. Ala makwatie maũmĩsye mai maendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Kenyatta. Ũmwe aitiwa nĩ thayũ kũu, angĩ mbee wa 30 maikwata maũmĩsye. Mbanga ĩĩ yĩkonanw'a na ũng'ei wa syũma sya leli ila meũweta kana syĩthĩĩtwe syanangĩtwe kwa ĩvinda yĩasa na mbua mbingĩ ĩla ĩtumie kwĩthĩwa na mathĩna ma kwona. Lina Mũsangi na maũvoo. Ĩtu ya kyeva nĩyĩkũmbĩlĩe kĩsio kya KMQ Magadi nĩ kaunti ya Kajiado kĩokonĩ kya suo, ĩtina wa ngalĩ ya mwaki ĩla yumĩte kĩsionĩ kya Magadi yelekele mũsyĩ wa Kajiado kũvalũka na kũaa mũndũ ũmwe vau kwa vau, 58 angĩ kũũmĩa, na vala katĩ wa ala maũmĩie, 39 me katika hali ĩte nzeo mũno. Kwĩanana na maovisaa ma volisi kĩsionĩ kĩĩ nĩ kana ngalĩ ĩĩ ya mwaki ĩkuĩte andũ 59, na vala ĩtina wa ũvika kĩsionĩ kĩĩ yambĩĩsye na ũsyoka na ĩtina mbee wa ĩtavalũkĩte. Ngũsĩ sya itho ila ikũsĩĩe mbanga ĩĩ ya kũmakya syũneena na vilingi wa maũvoo nĩwetie kana nĩmeewie wasya mũnene, na vala ndatĩka mbũthũ meewie mbusya ya kũua makũĩĩa kũtetheesw'a. Tulipata asubuhi taarifa kuwa kuna hii accident ilitokea. Kuna mmoja wa wale watu ambao wameathirika amenipigia simu, nikaenda hapo mwendo wa saa 1, kitu saa 1:30. Kufika pale, nilikuta gari imeanguka, imeroll. Watu wameshindwa kutoka, nikabidi nikapasua dirisha, nikawafungulia wakakuja. Lakini kuna baadhi ya watu wameumia. Kwanza kabisa hii daraja ndio imesababisha hii ajali, kwa sababu daraja ni ya mambao, gari pia inabeba mizigo na inabeba abiria. Tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano ya kampuni walete gari ambayo ni ya kubeba abiria, tofauti na gari ya kubeba mizigo. Kwa sababu unaona hii gari ikianguka, si ni mara ya pili saa hii gari ikianguka hapa, na hakuna venye mwelekeo ambayo wamesema kamili watakuwa wakifuatilia. Ĩtina wa kwovoswa, amwe moo nĩmasembiswe sivitalĩnĩ mũnini ũla wĩ vakuvĩ kũkwata first aid, na vala matwaiwe sivitalĩnĩ wa referral wa Kajiado, na aingĩ ala meũmĩĩte mũno namo matwaiwe yĩngĩ sivitalĩnĩ mũnene wa Kenyatta nĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nĩw'o mwĩĩ wa mũtũtia na ũla ũminie kũmanyĩka nĩ andũ moo nũtwaiwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ ũũ wa Kajiado. O ta ũu, ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ nĩmakonanisye mbanga ĩĩ na ũng'ei wa imwe sya syũma sya nzĩa ĩĩ ya ngalĩ ya mwaki, ũndũ ũmwe na mbua mbingĩ ĩla ĩnauie kĩsionĩ kĩĩ, na vala nzĩa ĩĩ wenda reli yanangĩkĩte mũno. Tumeona ajali mbaya ya gari ya moshi siku ya leo, na kwanza tunasema pole kwa waathiriwa, kwa sababu tumepata habari tayari kuna wale wamepoteza maisha. Na hii mahali ambayo hii gari imeanguka sio mara ya kwanza. Hata mkiangalia upande hii, iko bogi ilianguka tu ndani, na ukarabati ya hii daraja haijafanyiwa, na wale wanahusika, sijui kama ni kampuni ya Magadi Soda ama ni Kenya Railways, na sasa inaleta madhara. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nake mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aĩmi ma mũka mũkũũ kũya Matũngũlũ, Dominic Nthwao, nĩwamenda aĩmi isionĩ ithi maiketĩkĩle kwaanw'a kana kũvũvũanw'a nĩ ene nthĩ angĩ ala mena kĩeleelo kya kũvalany'a ngwatanĩo ĩno ĩũlũ wa mĩsingi ya wangangany'a. Nthwao nĩwaweta kana mĩtalatala ĩla yĩvo ĩũlũ wa mĩũnda ya aĩmi yĩatĩĩwe kwĩanana na mĩao na wendi woo, na vai mũndũ o na ũmwe metĩkĩla kwĩka ũtee na wendi wa aĩmi aa ala me ngwatanĩonĩ ĩno mevo maũndũ ma vata ta mavalũa ma itheka. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya maũvoo mbeange. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno aelesya kana ve na nzĩkĩ syĩendee na ũthiũũka sya kũlikĩla mũuo kana kwananga ngwatanĩo ĩno yoo. Nayo ta nzama ĩla ĩkwatie ngwatanĩo ĩno ndĩsa ĩtĩkĩla kũthi ũtee na maũndũ ala amemba kana aĩmi me ngwatanĩonĩ methĩĩtwe maendekethya, na ĩngĩ meendeea kũthũkũma kwĩanana na mĩao ĩla yonthe ĩmaũngamĩte nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno yoo. Ve na nzeve ĩendee ĩte nzeo, na nalilya kwĩ na incitement yĩkw'o. Na kĩla ndonya ũtavya members nĩ kana ithyĩ tũi na thĩna na members maitũ na tũendee nesa. Lakini aa amwe mekũincitiwa maĩle kwĩthwa maimanya mo ti members. Na mũndũ ũte memba ndatonya ũneenea maũndũ ma mũka mũkũũ. Mũka mũkũũ ĩtonya kũneenewa no members me oka, nũndũ nĩmo mesĩ maũndũ moo na mavĩtũkĩthasya maũndũ me onthe katika AGM. Kĩndũ kyonthe kĩla twĩkĩte kũũ twĩkaa kĩla tĩĩtwe nĩ members twĩke. Kyonthe kĩla twĩkĩte nĩ kĩla twavĩtũkĩthisye ĩvinda ya AGM. Vai kĩndũ twĩkaa ithyĩ ta nzama, twĩkaa kwenda kwa mamemba maitũ, na members maitũ nĩmesĩ kĩu na tũi na thĩna namo. Kwĩ na incitement tũkwĩw'a o yĩendee, kwĩ na nzeve yĩkw'o, na kĩla tũtavya members maitũ maika misleadiwe nĩ nzeve ĩsu yĩkw'o. Kĩla waleana nakyo nĩ ndeto sya kana nĩmaendee na ũkomboethya mĩũnda kwĩyũna mo ene na kũlwa nĩ aĩmi, waku na maũndũ ala methĩĩtwe maikwatĩanĩa mo ene kwa ene, na vai mũvango o na ũmwe ũtũmĩa mĩũnda ya aĩmi aya no kana kwĩyũna ũvathũkanu na mĩao kana wendi wa aĩmi aya. Nĩasya maũndũ amwe mekũwetwa nĩ ĩũlũ wa ũkomboethya wa mĩũnda. Nĩtũkomboethetye mĩũnda yaitũ, na tũikomboethya mĩũnda yitũ, tũkomboethasya kĩla tweew'ana na members maitũ katika AGM, na mĩũnda ĩmwe ĩla tũkomboethetye, ta mũũnda ũla tũkomboethetye Del Monte, wakomboethiw'e 2008, na wakomboethiw'e myaka 21. Na Del Monte nĩmaendee nesa na matũĩvaa nesa mũthya wa mwaka, na kĩla taĩvwa nĩkyo tĩĩvaa members sitũ dividends. Na ve mũũnda ũngĩ ũla wĩtawa wa workshop, tũnakomboethisye mĩtũkĩ kũlingana na ũndũ tavĩtũkĩthisye katika AGM yaitũ, na mũũnda ũsu naw'o twakomboethya, members maitũ nĩmesĩ kana kĩla kyaumie vo nĩtwanengie members maitũ twamongeleela katika dividends. Kwoou ithyĩ tũi na thĩna ĩũlũ wa ũkomboethya wa mĩũnda. Vaa weta ĩngĩ kana ve amwe maendee na kũthothea kĩmena na kũweta kana nzama ĩla ĩkwatĩe mĩũnda ĩno nĩyĩthĩĩtwe ĩithoosya mĩũnda. Ateo ene mĩũnda nĩmo mena ũthasyo wa kũthoosya mĩũnda yoo kana itheka syoo, na ĩngĩ kũmantha nzĩa sya ũkwata mavalũa ma itheka ithi, kwĩthwa itatonya kũthoow'a vate na mavalũa ma itheka. Ngalĩko ya ũthoosya wa mĩũnda, mĩũnda yonthe ĩthooaw'a nĩ ene, nũndũ mĩũnda yonthe yĩ mokonĩ ma members. Nĩtwaaĩie members maitũ mĩũnda, na kĩla member ena mũũnda ũla wake, na member ndasiĩĩwa kũta mũũnda wake. Kwoou, kĩtheka kyonthe kĩũtewa kĩitesawa ĩ komitii, kĩtesawa nĩ member aita kĩla kyake kĩla walokĩtĩwe. Deeds nayo no nĩwetee kana ithyĩ twĩkaa ũfacilitate kana kusũsya forms sya title deeds, na twakusũĩsya forms ila sya title, mwene nĩwe wĩyĩatĩĩaa masakũ, akaĩva stamp duty, ĩla yu nĩ 4% ya value ya kĩtheka kyaku. Ũkaĩva stamp duty na any other charges katika land registry. Kwoou ithyĩ mũka mũkũũ, ti ithyĩ tũnenganae title, ithyĩ twĩkaa ũfacilitate kana kusũsya documents ila syendanĩtye na kwosa kwa title. Memba mwene nĩwe wĩyĩatĩĩaa title yake nĩ kana akosa title yake. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nake mwene kĩvĩla wa nzama ya mbunge ya budget, na ũla ĩngĩ nĩwe mũyumbe wa Kiharu na nĩ Ndindi Nyoro, nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩkĩĩte mũvango nĩ ilovia mbĩanu sya kũandĩka matakĩtalĩ ma maũvundĩsyo kana intern doctors, o ta ũndũ yawetete kana yew'anĩte na ngwatanĩo ya kũkitĩa mavata ma matakĩtalĩ KMPDU nthĩnĩ wa wĩw'ano woo wa kũsyoka wĩanĩ mweinĩ wa katano, kumana na mũkomo ũla waminĩte mĩthenya 56. Mũyumbe ũũ nĩwaweta o kana o ta ũndũ ilovia sya kũthĩnĩkĩa kũandĩkwa kwa alimũ 46,000 ma junior secondary school sitekitwa vamwe na ila sya kwaĩlya ũĩmi kwĩsĩla mbolea ya thooa mũnini, now'o nasyo mbesa sya matakĩtalĩ aa ikwĩthĩwa ite kũolwa ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ ĩtangaasĩte kana nĩkũete mawendekethyo meũ ma budget ĩla President William Ruto ũnawetie kana nĩkũolwa kwa kĩmanzita silingi bilioni 177. Also going to be confirmed at a permanent and pensionable. I want to assure the Kenyans, kama chairman wa budget, hata tukikata budget, kuna vitu mi nikiwa hapo haitakatwa. Na tumekubaliana even with the president. Tũisonga na mbee, nayo silikalĩ nene nĩyambĩĩsye mũtandao wa kũsiĩĩa ũng'ei wa itheka kwa ĩsyĩtwa Ardhisasa System, ũla ũkatetheeasya ene nthĩ kũkwata maũvoo kethĩwa ve mũndũ ũkwenda kwosa itheka syoo. Aineena kauntinĩ ya Murang'a kavindanĩ kala ũkũvingũa mũtandao ũũ, minista wa itheka Alice Wahome nũvikĩie kwĩthĩwa aiweta kana Akenya nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa, kana ala maandĩkĩthĩtye itheka syoo ungu wa walany'o ũũ nĩmekwĩthĩwa maitetheka na ũkatũmaa ũtũmani mũkuvĩ kwa ala meyĩandĩkĩthĩtye yĩla ve na mũndũ ũkwenda kũvĩndũa masyĩtwa ma itheka syoo, vala kwa oyu mũtandao ũũ ũtonya kũtũmĩka Ilovi na kaunti ya Murang'a. Ateo mĩtũkĩ, Akenya onthe nĩmethĩwa maikwata ũthũkũmi waw'o. Ina scan kila kitu kwa file. Tangu hiyo shamba ifunguliwe. So ataangalia aone shamba ni ya jina. I have brought some amendments in Parliament under the Law of Succession Act, and this will criminalize intermeddling with succession property, movable and immovable. It will become a criminal act because what you find, like in these counties like Murang'a, is one person who feels bigger than the rest of the family members, takes up the whole estate and continues to use it, ignoring everybody else who is a dependent or a beneficiary in that estate. That will now become a criminal action and you'll be punishable by law. One of the biggest challenges we have, you know, people, even shule zetu nyingi sana hazina titles. So it's a problem that we've been facing. And with digitization, it will help us process all those titles. Hii hali ya kuweka mashamba yako kwa Ardhisasa is one of the most secure area ambao shamba yako haiwezi guzwa. I've done it in Nairobi at my properties, and I will be the first one to help my mom na zangu tuweze kuziweka because of safety, na wakati wa kubadilisha inakuwa rahisi zaidi wakati mko katika hii program. As it has been designed to remove human interference with land ownership records. I want to commend the Principal Secretary, General Nixon Koriu, and his staff of the department, of the State Department for Lands and Physical Planning for the painstaking long hours they spent on ensuring that the process of digitizing records was done diligently to avoid errors. Our objective is to ensure the platform becomes accessible in all parts of the country within the shortest possible time frame. Tũisonga na mbee, tũkunĩkĩla maũvoo makonetye mathaũ. Alimũ 30 nĩmambĩĩe maũvundĩsyo ma mĩthenya 10 ya mũvĩla ungu wa ndeve wa CAF D kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kĩwanzanĩ kyamo kĩla kĩ kaũntinĩ ya Embu. Maũvundĩsyo aa mavingũiwe nĩwe minista mũvĩanĩ wa mathaũ, amũika na mĩvaĩ kaũntinĩ ya Embu, Jane Waroga, e mwamba na mwene kĩvĩla wa FKF ũvonge wa Embu, Charles Njangi, na vala kĩeleelo kĩnene kya maũvundĩsyo aa nĩ kũnenga aka yanya mbeange ya kwĩkonia na ũvundĩsya wa mathaũ nĩ kana kũea inengo sya mathaũ nesa. The main coaches that we have here are teachers drawn from the schools across our county, and we want to encourage students, children, and mainly girls to be able to embrace football. Football for a long time and since time immemorial has been associated with men. But you realize today, any woman, any girl, any boy can venture into any field and excel. And we want to thank the teachers that have come out to also show interest in being coaches. And we have men and women also as coaches, and we want to also encourage more women coaches so that the girls, the children out there are able to associate that discipline with any gender. The 30 teachers were selected by identified schools that will be involved in having a program that will run for 10 days. The program is designed to help the schools and the coaches in the upcoming women development programs under the FIFA, and we expect to the teachers and the trained coaches to assist us in growth and even development of women football in Embu County. So today I'm very elated as we are launching a program dubbed the FIFA Women Football Campaign, where 30 teachers will be trained for CAF D license, and they'll go back to their schools to be able to empower the girls, both boys and girls, because they are teachers for both genders. They'll be able to uplift more so the girls under the age of 13. Jambo hili limekuwa ni wazo nzuri kwa kuwa hiki ndicho kimekuwa kikikosa katika soka, kwa sababu tunapozungumzia, tunapotaka kukuza soka mashinani, pasina kuwa na wale ambao ni wakufunzi ambao wamesomea na wamehitimu, tutakuwa tunafanya kazi ya bure. After finishing this course, I shall go to the young boys and girls, because that is where the talents come from. As we continue, they will continue growing in the field, so that we may have strong women to play in football even in the national levels. Na ĩndĩ ũsu wĩ mũthya wa vilingi wa maũvoo, tũkonane ĩngĩ vaya mwendonĩ wa saa 3:30 kwa oyu. Tiwa nesa, nyie nĩtawa Masĩ wa Kĩtaka Teresia Mwende aũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko.